Ӕппӕт Уӕрӕсейы фарӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ абон лӕвӕрдтой кӕронбӕттӕн ныхас. Уый скъоладзаутӕн дӕтты бар иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ раттынӕн. Скъоладзаутӕ йӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц сентябрӕй фӕстӕмӕ. Фӕлварӕн куыд лӕвӕрдтой ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕд сбӕлвырд уыдзысты, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ дӕттынц кӕронбӕттӕн ныхас. Сӕхи цӕттӕ кодтой сентябрӕй нырмӕ. Ацы фӕлварӕны сӕрты сӕ фылдӕр хизынц ӕнтыстджынӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз хорз радтон ацы ныхас, уымӕн ӕмӕ ӕз мӕхи хорз бацӕттӕ кодтон ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр нӕ хорз бацӕттӕ кодтой ацы ныхасмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фарӕстӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕн кӕронбӕттӕн ныхасӕй фадат ис иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ раттынӕн. Абон сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц текст аивӕй кӕсынӕй ӕмӕ йӕхи ныхӕстӕй радзурынӕй. Уымӕй уӕлдай ма тексты ӕвӕрынц цитатӕ, монологон ныхас аразынц ӕмӕ ӕвзӕрст темӕйыл экзаменаторимӕ ныхас кӕнынц. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй скъоладзаутӕн кӕронбӕттӕн ныхас ӕнӕмӕнг пайда у. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг ахсджиаг у, уымӕн ӕмӕ нырыккон сывӕллӕттӕ фылдӕр фысгӕйӕ, фылдӕр мӕнӕ тестыты хуызы Фӕлӕ сӕ дзурын, сӕ дзырд арӕхсты фӕкъуылымпыйы ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хъӕуы ацы куыст, цӕмӕй дзурынмӕ фӕсӕрӕндӕр уой сывӕллӕттӕ, уый тыххӕй. Кӕронбӕттӕн ныхасы сӕйраг нысан у ахуырдзауты арӕхстдзинад уырыссаг ӕвзагмӕ сбӕрӕг кӕнын. Сӕ зонындзинӕдтӕн сын аргъ кӕнынц ӕппӕрцӕг кӕнӕ ӕвӕрцӕг системӕмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕты фылдӕр сӕ бон райсын у 19 баллы. Фӕлварӕн ӕнтыстджынӕй раттынӕн та фаг сты 10 баллы. Абон райсомӕй райстам кӕронбӕттӕн ныхасы темӕтӕн ӕппӕт хъӕугӕ гӕххӕттытӕ. Темӕтӕ арвыстам скъолатӕм. Ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй сӕ систой интернетӕй. Фӕлварӕн райдыдта фӕткмӕ гӕсгӕ. Кӕронбӕттӕн ныхасы агъоммӕ сарӕзтам ахуырадон семинартӕ ахуыргӕнджытӕн, стӕй дзы цы специалисттӕ архайы, уыдонӕн дӕр. Алы скъола дӕр кӕронбӕттӕн ныхасы бӕрӕггӕнӕнтӕ арвитдзӕн информаци бакусыны Уӕрӕсейы центрмӕ. Уым сӕм сӕрмагонд системӕйы ӕххуысӕй ӕркӕсдзысты, нудӕсӕм февралы онг та сӕ сфидар кӕндзысты. Ныхас ӕнтыстджынӕй чи нӕ радта, уыдонӕн уыдзӕн фадат сӕ зонындзинӕдтӕ ногӕй равдисын мартъийы. Биджелты Бертӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.